Amagosa aphezulu esebe lezempilo eMpuma Koloni kuleveki ebeqeqesha abongikazi kwiziko loluleko laseMthatha IWellington ngamalinge okuzama ukukhawulelana nentsholongwane iCovid-19. Ngamabanjwa i-94 kuquka namadindala afunyaniswee echatshazelwee intsholongwane yeCorona. Itrongo yaseWellington inamabanjwa ngapha kwamawaka amathathu. Amagosa ezempilo aphume iphulo lokuxhobisa abongikazi yabaxelenga kweli ziko lezoluleko khona ukuze akwazi ukuvavanya izifo ezifana neCorona kunye neemeko ezenza kube nzima ukuphefumla ngenxa yemiphunga. Isebe limaxhapheshi livavanya onke amabanjwa kwizakhiwo zalo. Ezi mpahla funeka bezinxibile xa betesta aba bantu. Bazinxiba njani, bazikhulule njani ukuze bakwazi ukukhuseleka nabo bakhusele naba bantu bazabe bebatesta. La magosa ezempilo etrongweni akwakhunjuzwe ngokubaluleka kokuvavanya abantu ngokwemfihlo kunye nokugcina isidima somsebenzi wabo ngexesha lokuvavanya izigulo ezifana neCorona. Sibateste lapha ngaphakathi abantu ukwenzela uba sikhusele isidima sabo. Le tafile uyibonayo naba bantu esihamba nabo ngoogqirha nabantu abasebenza elebhu abatestayo namanesi. Umntu xa ezawuthesta akatestelwa nje phandle kwenzela uba isidima sakhe sibambeke, utestelwa ngaphakathi. I-training le yi-institution yokuqala le i-Correctional Services Facility. Sizawuzenza zonke ezase-OR Tambo ngokwe-sub-district zazo zakwa-health. Inani labantu abosuleleke yile ntsholongwane kumaziko esebe lezoluleko luphezulu kakhulu, nto leyo yenze ukuba ukhuseleko lenziwe mqiliba kule itrongo yaseWellington. Wonke umntu uyajongwa wakugqiba afakwe izibulala intsholongwane. Lo gama amagosa eqinisekisa ukuba umgama uyagcinwa kwabo bahamba ngezithuthi. Ndinkululeko Nyembeso, Iindaba ze-SABC, eMthatha.